Shabbat Shalom, everybody. We have a minion, so thank each and every one of you for being here this evening to allow those who need to say Kaddish the ability to say Kaddish. We are grateful. We're going to begin with, are we beginning with Mukunarana Hazan? Yes, we are. Page 11. Page 11. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Naria, naria, letzur yishenu, nekadma fanav betoda. Naria, naria, letzur yishenu, Pizmerot narialo, lecho neranena, lecho neranena, lecho neranena l'Adonai, lecho neranena, lecho neranena, lecho neranena l'Adonai. Ki el gadol Adonai u'melech kol Elohim. Arba'im shakut bador ba'omoram to'e levavim vehem lo yade'u derachai asher nishbati ve'api im yavon el menuchatim. Page 13. So they hear me online? Exactly. Page 13. Shiru l'Adonai, Shir Chadash, Shiru l'Adonai, Kol haaretz. Shiru l'Adonai, Baruch Shemo, Basru miyom leyom Yeshuato, Sapru v'goyim kevodo, V'chol ha'amim nifleotav, Ki gadol Adonai, hulal me'od, Nora'u al kol Elohim, ay, ki kol Elohei ha'amim elinim, v'Adonai shamayim asa, hod ve'hadar lefanav, hoz v'tiferet b'mikdasho, havu l'Adonai mishpechot amim, havu l'Adonai kavod ma'oz, Havu l'Adonai kevod shemo seu mincha uvo lechatzrotav ay ishtachavu l'Adonai behadra kodesh chilu mipanav kol haaretz imru v'goyim Adonai malach haftikon tevel v'al timot Yadin amim b'meisharim yismechu hashamayim v'tagel haaretz yiram hayam umlo'o ya'alo zadai v'chol asher bo ay az yeranenu kol atzayar lifnei Adonai kiva lishpot haaretz, lishpot tevel ve'tzedek, ve'amim be'emunato, yalai, yalalai, yai, Page 15. Adonai malak tagel haaretz, yismechu im rabim. Please join me 4 lines from the bottom on page 16. Or zaru al tzaddik, ol yishrei lev simcha. Or zaru al tzaddik, ol yishrei lev simcha. Or zaru al tzaddik, ol yishrei lev simcha. Or yishrei lev simcha. Or zaru al tzaddik, ol yishrei lev simcha.
ולישראל לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שיר אלי שיר חדש, כי נפלאות עשה. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. Page 19. אדוני מלך יגזו עמים, יושב קרובים תנו את הארץ. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. We rise as we turn to page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדר הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישפר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל לבנון, וסריון כמו בן רעמים, כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אלי עלות, ויחסו יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד, אדוני למה בו ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. Lechadodi, page 23. לחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לחדותי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה,
לך דודי לקראת קלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, כה מצאים מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, יללה יללה יללה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, יללה יללה יללה, פני שבת נקבלה. הצנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי קהלה. לך דודי לקראת קלה, ילדי ילדי ילדי, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, ילדי ילדי ילדי, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורי קומי אורי, אורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת קלה, ידדי ידדי ידדי, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, ידדי ידדי ידדי, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקולמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תילה. לך דודי לקראת קלה, ידדי ידדי ידדי, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, ידדי ידדי ידדי, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה,
B'nei Shabbat nekabela. You may be seated. Our Psalm for Shabbat, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. עוד יונבו בסבע, דשנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני, צורי ולא עוולת בו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוז התאזן. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך לביתך נבוא קודש. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך לביתך נבוא קודש. אדוני לאורך ימים. Mourners and those observing yard site, page 30. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Ve'alma divrach yute ve'amlich malchute. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael. Va'agala u'v'zman kariv imru amen. Amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam u'me'almai. Yit barach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudesha b'richu le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran ve'alma v'imru amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav, huya aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Amen. We remain standing or rise for the Baruch Hu on page 39. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la. Barechu et Adonai hamevorach baruch Adonai hamevorach. Hamevorach leolam vaed. Hamevorach, hamevorach leolam vaed. Baruch Adonai hamevorach leolam vaed. Reinu melech haolam. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. Page 40. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת.
Al kein Adonai Eloheinu, v'shachveinu kumeinu, nasiach bechukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ובתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה, אם שמע, תשמע בצער שעריך. Adonai Elohechem Emet Bemunah Kazot Ketayam Aleinu. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכהנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם יא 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 ידדי ידדי די די ימפי ידי ידדי ידדי די די ידדי ידדי די ידדי די ידדי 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 די מי כמוך בעלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך פוקע ים לפני משה זה אלי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אדוני
ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום, מעתה ועד עולם, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום, עלינו ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. We rise for Vishamru on page 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם, אות היא לעולם, אות היא לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדע ויתקדש שמי רבה, ויעמד דברה קירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמי דקודשה ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. Silent Amidah, page 47.
Anyone completing Amidah, please do so. We continue with Me'ain Sheva on page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון כל נשמיים בארץ מגן אבות בדברו מחיי מתים במאמרו האל הקדוש שאין כמוהו המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מעון הברכות אל ההודעות אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי ומניח בקדושה לעמדו שני עונג זכר למעשה וראשית אלוהינו ואבותינו אמותינו לצי במנוחתנו קדשנו מצוותיך ותן חלקנו בתורתך שבענו מטובך ושמחנו בישועתך וטהר ליבנו לעבדך באמת והנחילנו אדוננו באהבה וברצון שבת קודשך ונוחובה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת יתקרב קרש מרבה ויעלמה דברה קירותי וימניח מלכותי בחי יכולנו ויום יכולנו חיי לכל בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לאל מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן בעלמה ואמרו אמן תתקבל צלותינו ותהון דכל ישראל כל דומה והון דבישמיא ואמרו אמן יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו וכל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו וכל ישראל ואמרו אמן סברי חבריי וחברותיי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר יציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון
הנחלתנו, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Page 56, Aleinu. עלינו לשבח לאדון החוק, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כי המלכות שלך היא ומעט ימלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, וחייב אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. You may be seated. Before we conclude with Mourner's Kaddish and Adon Olam or Yigdal or whatever, I want to share a little bit of Torah with you. So every week I try to spend a little bit of time learning, and I try to study a number of different things, but always something from Otzer HaMishalim, which is a collection of Hasidic parables. So there's a parable, and then there is the lesson of the Torah. So I was studying this week, and I looked at a verse that is in tomorrow morning's Torah portion. We are in Parshat Bo, and we are reading the last plagues before the Israelites are about to leave Egypt. And the 9th plague is the plague of darkness. And we know that this was not a normal kind of darkness. This was a different darkness, a darkness that you can feel, a thick darkness. But there's a line that says, Ulechol b'nei Yisrael hayaor b'mashvotam, which means that unlike the darkness that impacted the Egyptians, there was light in the houses of the Israelites. So the Hasidic parable that I was reading, although it doesn't pose the question, from the parable you get, the question is, what's the nature of the light that the Israelites experienced in the face of darkness? And the answer is it wasn't light like the lights that we have that we can see each other. It was a different kind of light. And this was the way that they framed it. The parable was that you know you have a good friend, and you know that friend very well, and much time goes by and you don't see that good friend. And then you come across a letter of that person, and you notice in the letter the writing. And in seeing the writing of the individual and the signature of the individual, you recognize that writing, and what comes to mind in your mind's eye is an image of that person. And then what comes to mind is the stories that you have of that individual. And it's just coincidental that this week, before I happened to read that parable, I came across a letter written by a very dear friend of mine who died a couple of years ago. She and I grew up together. We were in preschool together and spent so much of our lives together in a variety of ways. And she really was like a sister to me. And she died of breast cancer a couple of years ago in Israel. And when I came across this letter from her and I saw her writing, and I couldn't help but feel this intense, first loss, and then joy in seeing the letters
literally the letters on the page, which brought me to start thinking about my friend and all of the experiences that we had together. Just coincidental. So that's the parable. So then it goes on and it tells a very famous midrash, which all of us know, I imagine, or most of us know. The midrash that before we're born, our souls, when they are in heaven, are exposed to, the way the midrash tells it, a certain light of God. The light that it calls of the upper world. And what happens before we're born? An angel comes along and touches this part of our lips. And in the moment that it touches this part of our lips, we forget everything that we learned and everything that we saw. And then we come into this world in darkness. But we gain the light. We gain a remembrance of what it is that we learned when, according to the Midrash, when we study Torah. When we look at the letters of the Torah, then the images that we once knew and saw from before we were born come back to us. So what did we do with that? Well, here's what I did with that. As I'm reading this, I'm thinking to myself, that's so beautiful. What is the nature of light in the face of darkness? It's not necessarily light that we can see physically. It's the light that we can see emotionally. It's the light that is internal. It's the light of past experiences, of memories that we have that we want to hold on to. It's the light of friendship. It's the light of connections. It's the light of relationships with people who mean so much to us, who continue to bring light into our lives when we recall them. And then my mind went to, how is it, as we are seeing slowly trickling out these hostages from Israel, how do they survive? How do they come out smiling, despite the trauma that they endured? And I wonder, I imagine, that when they closed their eyes in the pit of darkness that they lived in for 470 plus days, they saw the image of their family members. They felt the light of their loved ones. They experienced in that deep darkness a sense of possibility and hope, a reflection of what was in their life prior to their captivity. So that's all that went through my mind. And I paused before the Mourner's Kaddish because I think it's another way in which we can reflect on light and dark. That when we lose a loved one, right, we can't help but experience a certain darkness, lights that go out in our life. And yet if we hold on to the images of those that we loved, who walked before us, if we actually see their writing or hear their voice on a recording or something like that, it brings to mind all of the joy and all of the celebration and all of the love and all of the emotions of those individuals. And so I wanted to share that with all of us before we get to the Mourner's Kaddish. And speaking of the Mourner's Kaddish, I want to invite those of you who are saying Kaddish this evening and saying Kaddish for a particular loved one to share with us who you're saying Kaddish with before we recite the Mourner's Kaddish. So, My father, Charlie DeBoer, and my brother, Robert DeBoer, both on the same day, wow. the same year. My sister, Rochelle Hoffman. My father, Edward Siebert. My mother, Alice Malone. My mother, Barbara Isaacson. And I want to share also Eric Maurer, husband of Shirley Maurer and father of Rhodey Vogel and Dorothy Roth.
mother of Cameron Roth. And I want to remember Debbie Brown, who died this week, sister of Tina Weiss, Alana Katz, wife of David Katz of blessed memory, and Martin Breitstein, husband of Moselle Breitstein. So may each one of you who remember your loved ones feel the light within and the light that they shone upon you in their lives. We rise for, if you are saying Mourner's Kaddish, for Kaddish Yatom on page 58. Yitgadal v'yitkadash merabah. Amen. Ve'alma divrach yurtei ve'amlich malchutei. V'chayechon v'yomechon uv'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kariv v'imru. Amen. Amen. Yehei shmei rabba mevorach le'olam u'me'almai. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudisha b'richu. Me'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechamata. Damiran be'alma v'imru. Amen. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Oseh shalom b'mromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. May those of us here in this space and those of you who are online who are your sacred community remember with the deepest sense of comfort and consolation our loved ones as we say Amen. Amen. You may be seated. A couple of quick announcements. This coming Sunday at 2:30, our cantor Jenny Asher and her quartet, an afternoon of classical music. 3:30. It is at 3:30. Thank you so much. This coming Sunday at 3:30. Tuesday this week at 7:30 p.m., Men's Club is holding a Scotch tasting event for anybody 21 years and older. Friday, this coming a week from today, is our Zamru Shabbat service, and speaker, Rabbi Ehud Sela of Temple Ramat Zion. And in a couple of weeks, on Saturday evening, February 22nd, we have an Israel wine tasting, Havdalah, and an Israel Passover wine tasting with cantor Keith Miller of Decanter. And then that Sunday, the 23rd, L. Rachel Lerman from the Brandeis Center for Human Rights is going to be speaking on using civil rights to battle anti-Semitism in our schools and college campuses. So much happening in the month of February. Hopefully you will join us. We conclude with Yigdal, which you can find on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בעיני אל מציאותו אחד באין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון בן ראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורד גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נבאנו אלא אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמו אל על יד נביאו נאמן ביתו לא יחליף האל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מפיק בסוף דבר בקדמתו גומל לאיש חסד כמפעלו נותן לרשע רע כרישתו ישלח חץ הימין משיחנו לפדות מחקקת ישועתו
מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Shabbat shalom, everybody. Thank you for being here, and hopefully we'll see you tomorrow. Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat shalom, Shabbat, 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 Shabbat shalom.